Clear to te in zavayin zibai vekule tun chuma chuan Israel nam sombo te kha tu te nge an nia khoya nge an om ti Jerusalem achangin Aline thusoi kan let donani heng nam sombo te zinga Hnam enge mozat kumsang ni zasari nuwa an let le dante kan ngai tha haule donani Amasain heng Hnam sombo te hi tu te nge an nia engwanga bo nge an ni ti kan sia thiam na tur chuan Hnam som le Hnam ni te kha khoya chang lo chuak nge an ni ti kan sia thiam masak angai ani heng zong bul lo in chan na chu mi pakhat a jengin ania a ming chu Abraham ani Abrahaman Isaka ashinga Isakan Jacoba ashinga Jacoba chuan fa som pathum aneya mi pa som pahni le meichia pakhat chung a fa te chu anupui pali te achanga ashinte anni chung anupui pali te chu le ai rakili bilai le zilpali te anni khati hun lai khan kanan rama khan cham na satak mai atla a ti chuan Jacob ate chu ama le afa te le anupui te nen ai gupta rama annun theina turin an tlan ani kha ai gupta rama chuan an lawin tha pung na se ema kumzali ngot mai sala an tanga chu ti hun lai chuan an fa te chuan fa te an lo nein an tha te chu na satakin an lo pung ta a khati hun lai khan nam reng chu mi pa achanga chher ani zelawangin afa som le pahni te achang chuan nam som le pahni alo chuak ta a chu ta chuan Israel nam som le nam ni te chu an lo chuak ta mai em ni ani mai lawe Josepha tha achang khan in nam ni aron peng le ta a chung zong kan han chher chuan nam som le pathum alo ni ta dai mai chu engtin nge ni thei awamak em te po kan ti theyang ma se Bible kan chher chuan hi ol sam takin a shat fia theyani ai gupta rama changa an saltana an chhuanu khan kumsom li te mau mei thalera an wak faya ram tiam an hanlu khanin ram chen som pahni alo omta a chung an ram chen zinga chuan levia chi te levia namkha ram chen pe kan ni velawa da shanin anomani da shanan ni na chanju pathianin atana a session le arong bol tura ati ania rambial pek ve ni lo ma sela khopui mun shang khanin chanwo ampe a zar pharin anoma ti chuan chung nam som le nam ni te zinga chuan pathian rong am bol theina tur le nam som le nam ni ten pathian chibai am buk theina tura champui tu atan an omani hun local zela chung nam pum pui te chuan rorel tu pakhat an neya chu lal sola an neya lal sola nuwa lal davida aron lala ani chuan Jerusalem chu khopuyata na ron puanga ma se lal Solomon an lalna aron chel nu khan thil tam tak ron thakin a omani chu enge ani ilozir hau zelang lal Solomon a khan nupui le mei zachuang aneya khanga nupui le a mei te kha ramhwai biate an ni hloma hun local zel chuan Solomon chu anupui te pathian ang chu beve in ramhwai te le milem pathian te chu a beve a he Jerusalem khopuya nge hian chung thil chu ati ani chu mi shemna tan chuan lalram pakhat chu pathian chuan lalram pahnia a chendar ta a nima sela ram hi afapa Solomon ka chu sakanga nangma hi ka pedon se ani nam som te chu tin ka chia hlo Davidan ka ming omtirna na ka thlan khopui Jerusalem a hian ka ma khon war ane ireng theina turin nam khat chu afapa ka peang ti nein ziaka ti chuan lalram chu punhnia chendarin alo oma marlam nalram chu lal Jeroboaman a opa nam somte an oma tin chimlam lalrama chuan Juda namte omin Solomon fapa Rehoboaman a opthongani Rehoboam hian ama nampui Juda tele Benjamin namte chunga rau arela chutini chuan Levia namte kha khoya nge anom tak
Levia Hnam chu Assyria lalram ron lian zela khan mun shanga an lo dara chu voina kanzir hau tur chu ani pakhata Krista ron pian ma kum zasari somthum pahni lai khan laltik lep lesser pathum na chuan marlam lalram chu aron runa ti chuan lalram chu munenge mozat aron opa nam som te chu Assyria lalram hnuaya chuan ti darin an lo umta ni he an vadar na le choa anom na hi mitlem te chunga athlenga ama ero chu hun aron kal zela salman nasar panga na chuan alabang nangdang te chu no chhuakin a chhuak le a ti chuan nasatakin an lodar chhauta ani chung zong nuwa chuan vadar na le in chen na lian zok alo oma chu sargo pahni na aron lal kum khan ani ani chuan alabang vagdar velo te chu a hnot chhuakin munshang shanga a chen dar ta ani heng thil lo thlen hi khang hnam som te ka wa bawa munshang changa dar an du reng wang ni lawin Assyria lalram chuanin aram optea mi cheng te reng kha mun khata om lovin munshang shanga no dara chendar atum wang ani tin chutiang chu an local pui chindan an policy ani bok chutianga anti chan chu chan chatak mai an neya chung hnam te chuan helna siamin a hu hawin an om lawanga Assyria lalram kha an ron bein am pai thak theilo na turin chutiang chuan an hnot darin an chendar ani chuti ani chuan chung hnam som te chu khoya nge an vadar ta kang Bible kanen chuan heti hianin ziaka Hosea kumkwa alal kumchuan Assyria lal chuan Samari khwa chu ala a Israel hote chu Assyria rama ashwaya hala rama te gozan rama habor luya te media ho khwa te aom tira tin kan huni ani le voin huna hian chung khwa chu khoya nge aom ta kang mithiam te chuan a omna chang takin soifak lo ma se voin nia hian Syria te Iran te Iraq te omna mun kan che ome man lai me pn chuan Syria lalram omna I mu theyanga chuta chuan Israel nam te chu engemozat an tan lutin chuta chuan da an ni bokani ti chuan khang Israel nam te kha tu tenge an ni a voini a hyang khoya nge anoma Israel a engtin nge anon le dan ti te kanzirin kan ngai thla ho le donani chumi ma a kan shaya ta na poimu chu khang nam som te kha an zawain no dara ti bau an ni lawani ti hi tunlai Israel ram kan ti a hian Judah le Benjamin nam te kha an la cheng renga tin Levia chi achang po in mi enge mozat an oma tin nam som te zinga po khan lova fin an ombokani asa lalai kum zariat somnga borvel khanin mi engemoza chu chutilai hmuna chuan an lo tlan to a chumi omzia chu Judah rama chuan mi engemozat an lo tlan lut to a kumza malama Judah ram ti chiat ani madai to in an lo tlan lut to ti na ani tin chuti lai chuan lalram chu ti chiawin ala om lo bok tin chu mai ba ka marlam lalram kha runa a oma ti chiata a om khan mitam tak chu chimlam lalram Judah te omna khan raltanin an lut boka chumi ti fia tur chuan archaeological evidence munshang changa mu thein a omani lal Hezekiah khan khang raltan te anron raltan theina tura mun lo siam sakle lo en kol tur khan nasatakin chan alain chumi ti fia tur chuan Great Wall an ti tele Salom dil te chu voini thleng hian mu thein ala omani tin chung Salom dil lui kong an siam te chuan chung raltan te hnena chuan in tur a pek na turin le lungbang sang an siam te chuan an mani veng him tu turata na an man ani a chu nasatakin an buai pui ani tin lal Hezekiah vekhianin marlam lalrama lachambang hote nena khan lekha athona Jerusalema kala Judah te nena kalhen kute mangkhau turin somani heyan siang taka atilan chu marlam lalrama khanin mundanga tlan velau chambang anomani ti hi tin alabang anomani ti fia turin entirna pakhat le chu zolne enai chanjin kha lukazia ka kan muani
tin mi pakhat a hming anai zol nei fanuela fanu a seran hamami a oma ti in nei ziaka hei hian ati chian em chu marlam lalram kha an zawain an tan dar vek lawin an bo vek lawa nam cham bang mi engmozat an omani ti hi tin he zol nei ana hi nam som te chendara anom nu po khanin kum tam tak aladama kum zasari chuang lai aladamani ma se thu tak chiang em mai chu nam som te kha atam jok chu no darin anomani ani chuan voinia hian chung nam som te chu khoya nge anom ta kangle Paul shang Israel nambo te le nambo te thakal zel nia in chal enge mozat anoma chung te chu history achang te archaeology achang te le genetics achang te in anin soidan hi adik rengem nge nia ader mai anni ti kanzir hodonani apakhat na chuan Samaritans ho hi anni a eng Samaritans ho hi Paul mi sangkha chuang khom ania Samari rama omanni eng Samari Paul ho khom na hi manlaya Israel ram omna kha ania tin kan soita kan khanin Assyria in mi tam tak a no dar lai khanin mi enge moza chu no dar nivelo chambang anomani kan ti to kha tin chu mai ba ka khati hun lai khanin namdang mi Israel te chen na hmuna laklu an nei boka chung namdang te chuan Israel te pathian chu chebai ambuk ve ani ti chuan zo na lo om theya om ta a hei hi ni heng Samaritan sawi Israel nam chambang te khange nia namdang mi Israel te chen na hmuna anron laklu te kha ni ta angle Assyria lal khanin Babylon changte avate safarvai machangte in mi engmozat alaluta chung ho da chu Samari rama chuan Israel fate aya an sengani heng Samaritan namte hianin Manasseh Ephraim le Livia nam achanga ronkalanni ti in anin chala ma se anni rengem historical research kanen chuan heng anjongman Samaritan Hebrew le Samaritan Aramaic te hi manlai Israel te khan anjonga anlongman ber ania voinia po hian ala in angani sumi omzia chu namdang chong an manglo ti nani tin Israel te pathian ambiak dan le manlaya Israel te pathian ambiak dan ala in angveka adang lamna omchon chu Israel te chuan Jerusalema pathian che bai bukturin an kal china heng Samari namte ero chuan Jerusalema kallavin Samari khwa gezarim tlanga pathian che bai ambuk chin thungani amai ro chu annun dante anchong dante pathian chi bai ambuk dante zong chu manlaya Israel nam som te na an chin dan le pathian chi bai ambuk dante nen danglam na omlova ainang vekani ti chuan Israel nambo te zinga mi chu an ninge yem ti fianan atop nan genetic test ti ania ti chuan ampa te lama chang chuan Israel thakal zelan ninge ti chu nem nge in a omta a an deoxyribonucleic acid le judate deoxyribonucleic acid chu alawinang chia mayani an research chuan heti hian an ziaka heng Samaritan le Jewish ho tha tu te hi pa te lama chang chuan thummun an ni ti in thuife an han chui po in an tha tu te chu thummun ania Assyria ina marlam lalram a opma a nam cheng te le heng Samaritan tha tu te hi tha tu thumun tha tu bulkhat an ni ti in an zir chhuakani ti chuan an zir chhuana a chuan heng hnam te hian anin chala nge in Kohanim puithiam tha an lo ni nge ya Ephraim le Manasseh tha te an lo ni boka anin soya nge chu an ni ti an nem nge ta ni ti chuan atlang kom nan chuan heng Samaritans te hi ampa te an tha tu te lama chang chuanin Israel nam an ni nge yani ti hi ani ama ero chu annu te lampang chu Israel namami ani nge namdang mi te zinga mi nupuya neya chu mi te thakal zelan ni ti ero chu achang talawani apani na chuan Paul pakhat beta Israel ti oma chung ho chu Paul yan tak mai an ni a member noi khat singsari chuang lai an ni
chung ho te chuan Israel tha te zingami dan Hnam thla kal zelan ni ti in anin chala zona thei zo ka chu heng Israel Hnam nia in chal te hi Ethiopia engtin nge anom thei man lai Syria ram le Israel ramachang chuan a hla em sia man lai khan Ethiopia le Israel ram chu anin chian cha ani ti Solomon chanchina khan kan muwa Ethiopia ramah lalnu sheba lalnu chuanin Solomon fin na te a hausak na te a shata wangin ama muturin avapan nal ti kan hmuwa hei hian anin kar anin leichin na a chhiat lo zia atilang chiang hle ani ani chuan Israel Hnam te chu Ethiopia ramah khan khati hun lai khan engtin nge an lo valuang la Solomon hun lai khan Israel Hnam engi mozat te chu an pem chhuaka hei hian Ethiopia ramah Israel Hnam an lo din na chu a hong thei ta ani chu dan Hnam te achangin ani bok he thil hi historian le researcher te chuan chik zok le uluk zokin an hanzir chianga chuta chuan thuthluk na siamin adik nge ani ti an pomta a kumsang kha zakwa somsari le pasari khan rebate of Israel chuan heng Ethiopian te hi Israel tha nge yan ni ti chu official takin apuang ta a Israel ramah an le theina tur phalna apetani chumia changcha chuan community ampol tamjok chu Israela voini a hian an khosata ni ampol member atamjok chu tuna hian Israela an khosa ani member noi khasing sari a khan member noi khasing ruklai mai chu an oma ti chuan tuna hian Israel rama hian Ethiopian Judah dan Hnam te chuan Israel population za a pani point pathum lai mai an op phahialani Paul pathumna kan soitur te hi lemba ho anni a Zimbabwe le South Africa borvela cheng anni heng mi te hian Israel Hnambo ni in anin chala Israel te na anti chinang sabate ansera voksa te le sei thiang lo te an eilawa tin Israel namina sa antal dan te chu an chunzom vezela tin nupui pasal in nei ko nga po lemba community an ma ni chunga chau khan anin neya history kanen chuan heng lemba community te hian an rin na anin letfe a voinia hi chuan Judaism angin kalto lavin Christian anita vek zo kani ma se chu ti chung chuan an thla tu Israel te ti dan ser le sang le dan le dun te chu an la zom vek ani ti chuan zo na awm theita a Israel te chu heti emema hla hian engtin nge an kal thei Zimbabwe le South Africa hian he thil hi thudik nge thubel chian dol lo ni angle ti chuan scientist te an ron kal ta genetic test an ti a genetic test pot chini lai an ti ni apakhat na chuan Y chromosome an test ta chu an thla tu te ampa te lam enna ania chuta an hu chwa chu heng nam te hian an thla tu te a Israel Hnam anoma chungzinga chuanin kohen Hnam leviachi te achangin ania tin mitochondrial deoxyribonucleic acid test an nei le a he test hian annu te khoilama changa ron kal nge anni ti azir chhuaka chuta chuan Israel Hnam anni lo ti atilang ani chumi omzia chu heng Hnam te hi ampa te chu Israel Hnam annia chung te chu hetilai bora hian kalin hetilaya micheng local mi te nen in nein tha an lo nei ta ani ole tuna chuan apalina le ato beratan bene manase ho anni a chumi omzia chu manase fa te ti nani manase Hnam te chu tuna hian khoi ange anom ta voinia India ram kantia hianani zirna shang le history achang te alandanin heng Hnam te hi no dara anom khan Syria te Iraq te ankala tin atnuwa China a anluta chuta chang chuan India rama hian an chuk thla a kumzabi enge modon lai chu heti lai hmuna hian an lo khosa chauta ani heng bene manashe ho hianin voini a hianin ma sanga Israel fatena an lo chin chin serle sangte an ngai poimu emema Bible ina asoi
ma sang Israel te lo khusak tan te chu la chom zelin chungzinga chuan sertan an ngai poimuin chu uluk takin voin ni thleng hian an la zomani tin kudni wang tha te serle sang shang te le Israel fa te na ran an tal dan thlengin voin ni a hian Hnam te hian an la ching chho zelani Hnam te hian Jerusalem temple ti chet ani ma a hetilai mun lo thleng hi an anga achan chu khati hun lai khanin temple a khan in thoina an hlan china temple ti chiat ani nu kha chuan in thoina kha an mang to si lawa hei hian alan tira chu Jerusalem temple ti chiat ani ma khanin Hnam te hi hetilai hmuna hian an lo wak larin an lo han thleng chho to ti alan tirani Paul tlem te an nia India ram Aline ngai tua phei chuan te tak an ni kum som ni liam ta le khanin Israel ram chuanin Hnam te hi Manase nambo an ni ti anem heta ani tin Israel rama ampem lu le phalsak an ni ta voin ni thleng hianin mi engemaw chu an thla tu te omna hmuna an ron holet le ta a chuti lain an thla tu te rama ho cha ka ho tum mi engemaw po an la om chewa chumi atan chuan anin buat sain an hun a thlen theina turin an ngak meka chuti lai chuan ni tin thlatin kumtin an thla tu te rama ho anom mek zela an tha tu te rama anon let le a an chi le kwang anu le naw te ne na anin huwa lim taka anin kwa te an chap lop te han mu chuan ril ru a khoi thei nge mai heng kum sang ni zasari lai chung hianin in nei polna te athlenga mun changa sa kho in le na te a oma ama ero chu Hnam te hian an pi le pu te na an lo chin chin dan te nun dan phung te chu an nun na abeta am pai lawa voin ni thleng hian an la chom nung chho ta zel mai ani Bible chuan Israel fa te chu no darin omma sela an pi le pu te an thla tu te omna rama shwai khomin anom le tur tho hi alo soilok to sia tin chuminia chuan heti hi ani anga lalpa chuan ami te ho thi bang la om chun Assyria ramata te ai gupta ramata te pachos ramata te kus ramata te elam ramata te sinar ramata te hamath khwa ta te tuifin ria thliar kar ata te la le turin avoi ni na chuan akut ala phar le ang tin nam tin tan chin chhia na atar chhuwa kanga Israel no chwa haute chu a shwai kho manga Juda dar haute kol kilia ta chu a shwai kho mang tin Bible chang mun changa po alo soilok to a Deuteronomy bungsom thum chang thum le changli lalpa in pathianin insal ni na atibowanga akhonga yang chewa lalpa in pathianin nam tin zinga ati darna chewata a shwai khom leang cheu inzinga mi van top thlenga no chhuwa anom chuan lalpa in pathianin sutata chu ashwai khomang chewa sutata chu ashwai chhuwa kang cheu tin screen a hian Bible chang dang mun changa asoina ron tarlan nania in lo chher mai don ania man lai khan he Hrilhlawkna hi han ngai to chuan thil thleng thei to lo ni hialani Israel ram pani chu ti chiatin na oma Judah nam chu sala atanga nam som te la an lo dar zau ta boxi ama ero chu kumsang ka zakwa somli pariata vo India Israel hian ama a rambial aneya chang khanin Israel nam shang te chu an mani rama hian an ho chaule chanta ani tichuan thiamna arun sang zela archaeological research changte history changte deoxyribonucleic acid test achang te chuan voini a hian tu te nge Israel chu ni ti chu olsam takin zon mu thei aloni ta ni ti chuan an ma ni rama anron holet le thei ta ani kumsang ka zakwa somsari chaulai khanin dan nam beta Israel Ethiopian nam te chu anron ho a voini a chuan kan mit nge in a muta Manase nam te chu an mani rama an ron ho lai chu khovelin a mu in a thir me kani he thil hi kan hun lain kan mit mu lai nge ya thil thleng ani hi a phurom to tak setani
kum sang ni liam ta khan zol nei ten hei hi an lo soilok to a chumi chu mutheya kanom hi mal som na ani thiamna asang zela science le technology mangte history te le archaeology mangte in voini a hian Israel te chu tu tenge ani ti chu kanzir chhuakin kan mu chhuak zung theya an ramah an ron ho thei zelani chuti lain pol shang Israel nambo nia in chhal an mek zela chungte chu an ninge yem ti fin fiana la lo ma se hun local zela hian Israel nambo te chu mu chain an la zelanga an ma ni rama an hole nge yang zol nei ten an lo soilok to sia